Can you translate po? It is hot. It's hot. Il fait chaud. Il fait chaud. Sunod po is April. It is windy. Il y a du vent. Il y a du vent. Very good. Esperanza. It is cold naman. Il fait froid. Il fait froid. Practice po natin yung R natin. Froid. Froid. Yes. Il fait froid. Yes, much better. Jane po, there are clouds or it is cloudy. Il y a de neige. Neige. Yung neige po, iba po yun sa'yo. Nuage. Nuage. Ayun, exacto mo. Nuage. Il y a de nuages. Il y a des nuages. Ayan. Cloudy, nuage. Ang snow naman po, it is neige. Laila po, it is rainy. Il y a de la pluie. Yes. Kay Nelson, the weather is bad or it is bad. Il fait mauvais. Il fait mauvais. April po, there is a storm or it is stormy. Il y a de l'orage. Il y a de l'orage. Very good.